Et salut c'est le groupe la chaîne Moto63. Aujourd'hui on se retrouve pour un tuto méca, vérification soupape sur une 690. N'oubliez pas de vous abonner parce que si un jour vous avez besoin de regarder des tutos mécaniques, vous tomberez directement sur cela. Et peut-être ça sera votre moto. Un petit pouce bleu pour le travail effectué, ça fait toujours plaisir. Et on passe sur la moto. Cette moto elle a quoi? Elle a une vérif soupape à faire, mais je ne la fais pas de façon hasardeuse. Je la fais parce qu'en fait j'écoute un petit bruit, ça fait un espèce de clac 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 clac, comme un, alors je le fais très mal, mais comme une vis qui se balade. Je vais essayer de vous y faire écouter, mais on sait très bien que la stéréo sur les appareils photo, sur les caméras, sur quoi que ce soit, c'est pas très foufou. Donc je ne sais pas si vous entendrez bien ou pas, mais en tout cas elle fait un petit bruit. Donc quand on va démonter pour faire la vérif soupape, on va peut-être voir des choses normalement ne devrait pas se passer comme ça, peut-être des jeux à des endroits, voilà, je ne sais pas encore, on va ouvrir et on va regarder, mais en tout cas c'est un vrai tuto vérif soupape, donc vous pourrez faire votre vérif soupape sur le 690. Allez, j'essaye de la démarrer et de vous faire écouter le bruit. Hop, pompe à essence dans tous les cas, elle fonctionne bien. Allez, 1, 2, 3. Je pense que tu n'as pas écouté au démarrage, mais en tout cas ça l'a fait. Et voilà, on ne peut pas trop écouter, mais si vous avez un problème de ce type là, c'est possible que ça vienne du haut moteur. En tout cas, le bruit vient du haut moteur. Allez, je passe avec la caméra sur la tête et on commence le tuto. Et allez, c'est parti. Petite tirette sur le côté. Tac. Hop, on fait super attention sur l'avant des 690 parce que là c'est souvent pété. Parce que les gens en fait ils retirent la selle comme ça. Crac, et hop ça pète, et souvent il y a des bouts de ferraille qui sont remis à la place. Hop, une vis de 8, une petite vis de 8. Hop, hop, ça c'est le filtre à air. Hop, on l'enlève. Alors déjà c'est un petit filtre à air KM, j'ai l'impression, c'est pas j'ai l'impression, hein, c'est sûr. Ok, et ben allez, on le met là, on le nettoiera, donc c'est impeccable, il a même pas été graissé, donc voilà, super. Bravo. Je vais vous faire voir des choses à mon avis. Hop là. Tac. Hop là, encore une vis de 8. Là tu fais coulisser, si je me rappelle bien. Alors je regarde derrière. Hop là, non. Ici tu tires et tu coulisses. Voilà, je savais qu'il y avait un système de coulissage. Ensuite, va falloir donc enlever la boîte à air. Donc tu as une vis ici. Pareil de l'autre côté. On essaye de ne pas la faire tomber et de la récupérer. Pareil de ce côté. Hop là, de l'autre côté. J'espère que vous voyez bien avec la caméra. Va falloir enlever le régulateur. Paf. Voilà. Là, j'imagine que la vis est juste derrière. Il y a un câble qui passe. Ça a donc déjà été démonté parce que ça ne passe pas ici. Hop, on récupère la vis. Là, je vais enlever la petite cosse. Alors, intelligence qu'il a fait. Bon, bref, c'est pas grave. Tac. Voilà. Donc ici, normalement, dessous la boîte à air, vous avez des colliers qu'il va falloir desserrer. Alors, ça va être compliqué parce que normalement, c'est fait pour passer un tournevis, ce petit trou, et le collier se trouve en face. Donc là, comme vous pouvez voir, vous le voyez sûrement pas, et les colliers sont pas en face. Donc, à la sortie de l'injection, enfin du corps d'injection, vous avez des colliers comme le carbu. Et ben voilà, il faut en dévisser un. Donc on va essayer par de l'autre côté. Ouais, bref, ça va être très chaud, donc on va faire ce qu'on peut. Donc on fait un peu des va-et-vient, derrière, devant, derrière, devant, voilà, pour pouvoir sortir le manchon, parce que celui qui l'a remonté avant, il a fait n'importe quoi. Je crois que c'est bon, hop là. Voilà. Voilà. Là, il doit y avoir des durites qui tiennent dessous. On va voir comment elle est mise dedans. Ok. Donc, ce qu'on va faire, c'est qu'on va enlever celle-là. Voilà. Normalement, tu en as une autre. Alors, c'est le système paire, normalement, qui est sur le côté. Mais je vois que... Enfin... Je vois qu'elles ont peut-être été enlevées. Non, il n'y en a pas d'autres. C'est pas sur cela, ça doit être sur les... Ah oui, c'est le système paire qui a été bouché. Normalement, c'est bien ce qui me semblait, il y avait une durite qui passait en dessous. Si je peux au moins enlever les deux durites là. Au moins que ça me gêne plus. Allez. Hop là, donc on va enlever la première. On va enlever donc la deuxième.
Donc là, on va la faire partir juste ici, on va la coincer. C'est pour pas qu'elle gêne. Donc là, elle est reliée par ici, celle-là. Je pense pas enlever le système pair. On va essayer d'arriver de se faire un petit peu de place sur les côtés là, sur les câbles, etc. Donc ça, c'est pareil, c'est enlevé. Il y a eu du bricolage. Imaginez-vous que la moto, elle a quand même normalement 16 000 km. Hein. Tu vois, hop, je me fais un peu de place pour pouvoir sortir. Pareil là, c'est un peu de place ici parce que là, il va falloir quand même sortir ça. Bon allez, on passe au couve-culasse et on va essayer de voir ce qui se passe à l'intérieur. Allez, c'est parti. Hop. Donc là, celle-là, je l'avais commencé à la desserrer. Maintenant, je vais desserrer celle-là. Au coupe de serrage, hein, bien sûr, ils y ont fait. Hein, comme depuis le début, tout est bien fait. Et allez, on défait les 4 et on se retrouve. J'ai enlevé toutes les vis, je les ai bien rangées derrière moi. Hein, Géraud, tu rigoles pas quand je dis ranger, hein, elles sont bien rangées. Et on va voir le désastre. Go. Hop, vous essayez. Hop, on nettoiera. Alors déjà, il n'y a rien qui touche à l'intérieur, donc c'est déjà pas mal. Il n'y a pas l'air d'avoir un désastre monstre non plus à l'intérieur. Bon, ce que je vais faire là, c'est que maintenant, je vais ouvrir ici pour qu'on puisse mettre en PMH. Et hop, on ouvre. Alors comme vous pouvez voir, j'ai déjà ouvert, hein, je vous ai complètement oublié, j'étais dans mon truc. Là, il y a un petit joint torique ici, alors soit vous le laissez coller là, ou vous le remettez sur votre bouchon. Bon là, il est collé, on va le laisser là. Ça va se vidanger un tout petit peu. On voit que l'huile, elle est pas très très belle. Hein. On dirait presque que... ça fait presque de la maillot, hein, mais... bon, c'est pas de la maillot quand même. Donc là, derrière, vous avez une vis. Donc ça doit être du 14 ou du 13. Je vais regarder ça et je vais faire un petit peu tourner le moteur à vide pour voir que ce qui fait du bruit. Donc là, va falloir venir mettre ça en PMH. Donc ce que tu vas faire, c'est que tu vas prendre ta clé. C'est du 13. Hop. Et tu vas venir tourner. Voilà. Donc là, le PMH, en fait, juste ici, là. Je vais essayer de vous filmer ça le mieux possible. Vous avez un petit trait. Il va falloir venir mettre au milieu de la vis. Voilà. On doit avoir les deux trous en face des petites cames. Et la vis ici qui devrait pouvoir sortir si on voulait l'enlever. Et il y a un petit trait qui vient donc en plein milieu. Et les 3 petits trous en bas. Maintenant, on va vérifier si on est dans la bonne position. Ouais. En fait, vous devez avoir un petit jeu. Il faut que ça soit libre, vous voyez. Maintenant, on va prendre le jeu soupape. Donc, on va prendre le papier exprès. Hop. Alors, moi, perso, je prends un vulgaire bout de carton et il n'y a pas besoin de... voilà. Donc là, un rond, une soupape, un rond, une soupape. Voilà. La flèche, là, ça veut dire échappement. Exo, quoi, échappement. Quoi. Hop, admission. Voilà. Donc, si l'échappement est là, l'admission... et donc là, et maintenant on va donc vérifier le jeu soupape. Moi je vais venir mettre ici les valeurs pour la 690. Donc là j'ai pris le manuel du 690, donc il faut toujours vous référer au manuel hein, 07 et 013. Je vais prendre une autre cale de 6, si j'arrive à la trouver. 6 et 7, ça fait donc 13, donc on aura la plus basse et la plus haute. Dans un premier temps, on va faire ça pour déjà vérifier. Je vais essayer de vous filmer le plus proche possible. Je ne sais pas si avec la luminosité, ça sera superbe. Là, en fait, voilà, vous sentez que ça bouge. Voilà, vous sentez donc que ça bouge là aussi. Et il faut voir si les cales, elles passent. Donc là, ça, c'est la cale de 7. Donc la cale de 7, elle passe. Vous voyez où il faut la faire passer ? Voilà, entre la pastille qui se trouve juste ici et le culbuteur. Voilà, on sent qu'elle passe. Donc tout va bien. Je vais donc maintenant faire passer la 7 et la 6 qui feront donc 13 pour le maximum. Voilà. Donc elle passe pas. Donc déjà, voilà. Donc on vérifie, ça passe pas du tout. Donc pour celle-là c'est bon parce que ça passe pas à 13, mais ça passe à 7. Donc ça veut dire qu'on est bien compris entre 7 et 13. C'est ok. Donc celle-là, elle est pile poil à 0,13. J'ai essayé 14, donc 14, bah ça passe pas.
Donc on va quand même voir si on peut la ramener vers les 10. On va regarder donc la pastille, donc ça vous apprendra à changer une pastille s'il faut la modifier sur votre moto. Comme ça au moins le tuto il est bien complet. On va prendre une BTR, on va enlever ces deux vis. Allez, on enlève. La première, c'est pas serré fort, hein, c'est serré à 10 ou 12 Nm. Donc voilà, quand vous resserrez, il faudra regarder les coupes de serrage. Moi j'ai le manuel sous les yeux, donc je vais regarder. Celle-là, vous n'avez pas besoin de la garder en main, elle ne va pas vous servir. Par contre, la prochaine, elle va vous servir. Hop, tac. Voilà, vous voyez bien celle qu'il faut enlever. Bon, j'espère qu'à la caméra, vous verrez bien. C'est pour ça d'ailleurs que j'ai fait la moto à terre et pas sur le pont, pour pouvoir bien vous filmer ça. Hop. Maintenant, on va venir juste ici. Donc là, normalement, vous devriez voir. Vous allez faire passer à l'intérieur la vis. Vous allez visser un petit peu. Hop. Bon, j'essaye de vous filmer ça correctement. Je suis désolé, j'ai dû un petit peu vous quitter parce que j'ai eu un appel d'un client. Donc, je lui ai répondu comme tous les clients. Là, hop, là, tu tires. Alors, des fois, ça peut être un petit peu raide, mais... Voilà. T'as ta cam là qui a bougé juste derrière. Alors je sais pas si tu l'as vu à la caméra. Voilà. Ensuite, t'enlèves ta cam. Et là donc tu vas vérifier qu'il n'y ait pas de point dur. Donc tu vas la faire tourner. Pas de point dur. Faut qu'il y ait un jeu latéral. Comme ceci. Par contre, ce jeu-là, il est pas normal. Il est pas normal du tout. Donc là, regardez, comme je peux vous... Ce jeu-là, il est pas normal du tout. Ok, allez. Donc maintenant, ce que je vais faire là, c'est défaire la deuxième. Parce que bah, c'est pas du tout normal. Donc le bruit, à mon avis, bah, il venait d'ici. Et là, on l'enlève. On va venir donc... la vérifier elle aussi. Attendez, je vais mettre ça au bout, comme ça je suis sûr de ne pas y perdre. Et après je vais y mettre dans une petite boîte. Donc là, on vérifie. Pas de point dur. Elle va de gauche à droite et comme vous pouvez voir, là, de chaque côté elle est bien matée, il n'y a pas de problème, elle ne veut pas se barrer. Par contre là il y a un problème. Ce qui m'embête un peu, c'est de savoir où est parti ce chapeau. C'est-à-dire que ça s'est bouffé. Et c'est forcément parti à quelque part. Donc si c'est parti à quelque part, je voudrais pas que ça soit parti dans le moteur. Et je sais pas par où ça peut être parti. Bon, allez, go téléphoner à KTM si je peux avoir cette petite pièce. Allez, on se retrouve pour donc finir la vérif soupape. Alors vous, ça vous a pas fait de coupure, mais moi il y a eu 1 semaine et demie de coupure. Donc là, j'enlève la cam, c'est la nouvelle cam parce que l'autre, comme vous avez pu voir, bah, il y avait du jeu et là il n'y en a pas du tout parce qu'elle est toute neuve, donc il va bien falloir la regresser. Bref, ça n'a rien à voir avec le tuto vérif soupape, mais c'est une petite aparté qu'il faut quand même vérifier. Comme vous pouvez voir, il peut vite avoir un problème. Bon, là on avait un bruit, donc notamment c'était ça. Donc là, la pastille de 13, va falloir la faire descendre pour qu'elle soit dans les tolérances. Donc on va la faire descendre de 2 ou 3. Là, je vous ai fait un petit schéma. Si ce schéma, vous ne le comprenez pas, je vous mettrai dans la description deux vérifs soupapes et où j'ai peut-être mieux expliqué. J'ai expliqué de façon différente et vous comprendrez peut-être comment remettre à niveau. Donc là, 13, on va sortir la petite pastille. Donc la pastille, elle est ici. Donc, soit c'est marqué sur la pastille, soit il va falloir la mesurer avec un pied à coulisse. Donc, je mesure la pastille. A priori, ça serait une 2,48. On va quand même vérifier avec une vraie 2,48. Allez, je vais chercher. Donc moi, j'ai une boîte de pastilles. Hop, ça c'est les batteries de GoPro, comme vous pouvez voir. Hop, on va vérifier avec une autre pastille. Donc on va vérifier, je prends ce pied à coulisse là, ça c'est un manuel, mais bon, c'est pareil. Donc, la 2,48. Hop. 2,48. Donc, juste ici, j'ai mis 2,48. Pour faire descendre, pour arriver, exemple, à 0,10. Va donc falloir mettre une combien? Une combien? Attention, je vous laisse réfléchir. C'est donc une 2,45. Bon, faux. C'était pour voir
si vous suiviez bien, si on fait ça, qu'est-ce qui va se passer? Vous allez vous retrouver avec 2,45, mais vous allez rajouter de l'espace. Donc, vous allez faire plus 3 ici. 14, 15, 16. Donc, vous serez à 0,16. Et ça ne sera pas bon. Ce qu'on veut justement, c'est réduire l'espace. Donc, de 2,48, on va passer à 2,50. De 50, on va faire donc moins 2 par rapport à ici. Donc, on va faire 12, 11. Donc là, on arrivera à 0,11. J'ai fait exprès de me tromper ici pour que vous puissiez comprendre le raisonnement. Là, donc vous avez du jeu entre ça et votre pastille. J'essaye de vous faire comprendre. Donc vous passez votre cale ici, hein. Juste là. Donc, si vous réduisez l'épaisseur de cette pastille, vous aurez forcément plus de jeu. Si vous gagnez en épaisseur sur cette pastille, vous aurez forcément moins de jeu. Et là, on avait 13, on veut aller à 10, 11, enfin, on veut remettre ça dans les tolérances. Voilà. Bon, j'espère que vous aurez compris. Maintenant, on va aller remettre la nouvelle pastille. Donc là, je vais venir regresser la pastille. Parce qu'il faut monter ça, graisser. Et on va venir la reposer juste ici. Voilà. Le chiffre en dessous. Voilà. On regresse. Voilà. Moi, je regresse tout le temps, hein. De toute façon, je regresse tout à fond. Et là, de toute façon, moi, je vais y verser dessus après. Parce que plus c'est graissé, mieux ça sera. Ma nouvelle came. Je vais, je pense, même l'immerger dans l'huile pour qu'elle soit vraiment très bien graissée, qu'il n'y ait pas de problème de graissage qu'il y ait à l'intérieur, etc. Alors, je suis peut-être un petit peu excessif dans ce que je fais, mais au moins, je suis sûr que c'est bien graissé et qu'il n'y aura pas de problème. Et on va faire le remontage ensemble. Hop, regardez, l'autre came, elle est vraiment bien graissée aussi. Bon, regardez, tant qu'on y est, allez. Et hop, l'autre came ici, donc celle-là, comme vous pouvez voir, un petit peu plus usée. Le fait qu'elle soit neuve, ça va peut-être modifier un petit peu le jeu aux soupapes. Donc c'est pour ça que c'est bien de le revérifier. Et même quand vous modifiez le jeu aux soupapes, c'est bien de toujours revérifier. Donc ici, on va venir remettre les tiges. Et tac. Donc, ça, vers le haut. Pareil. Hop. On vient l'agresser. Et là, on va venir la remettre. Et voilà. Impeccable. C'est remis. Donc maintenant, on va venir remettre toutes les vis. Les grandes vis devant et les petites vis derrière. Ça sert à rien d'aller graisser les vis. Peut-être même le contraire. Allez. Tac, on resserre. 12 Nm pour le couple de serrage. Alors 12 Nm c'est à la portée plus un huitième. Bon après sinon vous le faites à la clé dynamo. Moi je les serre entiers comme ça et après je finis à la clé dynamométrique. Après on va revérifier les soupapes et puis refermer. Et j'ai un petit conseil à vous donner avant de refermer. Je vais pas vous faire voir comment remonter la boîte à air, etc. Parce que bah, ça serait faire durer la vidéo pour rien. Mais par contre, je vais vous donner un petit conseil pour le joint. Bon allez, j'ai mis un petit chiffon dessous parce que ça fait toujours des gouttes. Et maintenant, on va faire donc tourner le moteur. Allez. Donc bah, comme avant, le jeu il est bon ici. On va revérifier de ce côté. Et voilà. Et là, on va donc vérifier. Donc maintenant mon conseil. Donc là c'est bon, moi la vérif soupape elle est bonne, tout est calé, tout est impeccable. Soit tu dégraisses tout autour et tu dégraisses l'ancien joint qui est ici. Tu viens y mettre un petit peu de pâte à joint, surtout sur les arrondis. Voilà, tu vois, sur les petits arrondis. Ou sinon tu changes le joint pour en mettre un neuf. Alors tu vas te dire ouais mais c'est un souillon de mettre de la pâte à joint, etc. Il y a 70% des garages qu'il faut faire comme ça. L'autre pourcentage, c'est que c'est les concessions officielles qui vont vous faire repayer un joint. C'est pas sûr qu'à chaque VF soupape, même si vous mettez pas de pâte à joint,
que le joint va fuir. Mais dans le doute, vaut mieux en mettre. Il y en a beaucoup qui mettent sur les motos quand il y a des petits œilletons comme ça, là, enfin des petits œilletons, je sais pas si on appelle ça des œilletons, mais j'ai perdu le mot. Mais voilà, des petites demi-lunes en quelque sorte, il faut venir mettre de la pâte à joint et tous les mécanos le font. Si vous regardez votre moto, c'est fait dessus. Bon, moi je dégraisse tout, je mets un tout petit peu de pâte à joint sur les arrondis et après je réempile tout, le tuto est fini. J'espère que ce tuto vous aura plu, aura pu vous faire plaisir, j'espère qu'il sera utile. Si vous avez quelconque hésitation, amenez votre moto chez le mécano moto. Si par contre vous avez des interrogations et vous vous dites j'ai quand même envie d'essayer de le faire tout seul, dans les commentaires vous posez votre question. Il y en aura peut-être qui pourront vous répondre, et si c'est pas les gens qui vous répondent, moi je ferai le nécessaire pour vous répondre et vous puissiez avoir réponse à votre question. Et donc ça sera avec grand plaisir qu'on se retrouve pour un prochain tuto. Salut les amis!